Amek i tɛaceḍ ass-agi? Amek i tettwaliḍ ass-agi? Ar wanda yewweḍ? Yerna ass-agi, lḥemdullah, kkren-d, yerna iswi imenza-nni-nneɣ. Oui. I d-ikkren di 80. Ass-agi, lḥemdullah, ass-agi atan, ma tettwaliḍ, ass-agi kkren-d ixulaf. Ixulaf, yeɛni, ad kemmlen di leqdic-nsen deg unnar, i wakken tutlayt-agi-nneɣ, tameslayt-agi-nneɣ, ad taf iman-is, u ad tt-seddun warraw-is. Mi acu yettuɣalen ass-agi, adabu-agi-nneɣ, si le volet organique, tamaziɣt ur tufi ara amkan-is. D wagi tura mi treg d adiddi. Imenɣi ɣef tmaziɣt, am ass-agi, ad d-nini bismillah, imenɣi ɣef tmaziɣt. Ad si le volet organique.